Bien, pues cuando tengamos la botella ya quitada, lo que yo hago, antes de desarmarla, de aquí, de quitarle la tuerca, es limpiarla todavía. Para ello vamos a utilizar una máquina para limpiar y si no tenéis una máquina, pues la podéis limpiar con una brocha de gasolina. Y una vez que esté limpia, empezamos a quitar la tuerca. Una vez limpia la botella, antes de sacarla del camión, lo que he hecho ha sido aflojar un poco la tuerca. Y ahora la sujetamos en el banco y le quitamos la tuerca. Para aflojar la tuerca de la botella, se afloja a giro a derecha con un puntero y un martillo, pero previamente hay que aflojarla cuando está colocada. Y una vez aquí, hay que traernos un hierro o algo que podamos tirarle para atrás a la botella con el basta. Es decir, que algunas, si les tiras con fuerzas para atrás al basta, pues sale. Esta sale, porque ya le tiramos para atrás y la sacamos. Vale, pues sacamos el bastón, puesto un cubo por el aceite. Y una vez fuera, hay que sacar esta pieza, quitando esta tuerca. Y también hay que cambiar la junta de aquí. Cuando saque la tuerca, quito esta pieza y esta y veo cómo está el vástago, por si está rayado. Ahora lo que vamos a hacer es aflojar la tuerca, que es una 24. Ya, la tuerca quitada, esto sale. Le vamos para arriba y ya lo tendríamos fuera. Una vez sacado esto, lo que vamos a proceder a sacar esto que es para arriba también, ¿sabes? Que lleva aquí una tórica. Sería así, esto vendría aquí, la tórica aquí y los retenes así. Así iría. Lo dejamos por aquí bien colocado. Y ahora hay que sacar esto de aquí. Pero voy a traer un martillo y le damos. Vale, pues ya le da con el martillo para suavizarlo y ya lo sacamos para atrás. Y también lo tendremos. Aquí tendremos que cambiar la tórica está negra, la amarilla y el retén que lleva aquí. Y ahora del vástago compruebo que no esté rayado por ningún sitio. Como podemos observar, este vástago no está rayado. Y ahora vamos a proceder a cambiar las juntas. Pues al final fuimos a una tienda de hidráulica a que nos cambiaran las juntas porque no encontrábamos. Pero explico cómo se quita. Para quitar y esta, pues con un gancho o un destornillador plano, hacemos palanca y sale. Para quitar el retén le metemos por aquí un destornillador y sale. Y la que más nos va a costar es esta de azul. La de dentro que lleva ahí una azul. Si puedo enfocar. Esa de ahí adentro de azul. Que esa o con un gancho o un destornillador plano haciendo palanca sale. Y para meterlo pues igual. Y luego, para cambiar todas estas juntas, pues fácil como se desarma. Pues va a retén. Una tórica ahí pequeña. Retenes y tórica. Y ahora vamos a empezar a montar. Vale, antes de montarlo hay que echarle a la junta de dentro, a esta azul y al retén por aquí. A mí me gusta echarle aceite, grasa o vaselina. En este caso le voy a echar vaselina de esta marca. Vale, pues lo haremos de la siguiente manera. Cogemos el dedo de vaselina, lo echamos por aquí y por el retén ese, por el azul.
Ya procedemos a montar. Ahí está. Si vemos que le cuesta entrar, pues echamos más vaselina. Y entre eso, vale. Y ahora vamos a colocar el otro, que iba aquí. Pues primero hay que echarle vaselina aquí, para lubricar. Lo vamos a montar de la siguiente manera. Esta parte y primero aquí. Ahora echo un poco vaselina, la tórica esta. La pongo aquí y lo metemos así. Ahí está. Metemos esto y vemos que la tórica se quede en su centro de aquí. Y ahora lo siguiente que hay que hacer es poner la tuerca y apretar. Vale, pues una vez puesta la tuerca le echamos un poquito de sellador. En este caso vamos a utilizar este U, pero vale cualquier sellador. Echamos ahí una gotica. Aunque sea una tuerca de freno, a mí me gusta echarle por si la mosca. Y apretamos. Ay. Y ahora le vamos a apretar un poco con la pistola. Si no tenéis pistola, pues lo sujetáis esto en un banco que haga fuerza. Yo en este caso lo he sujetado en el torno, pero lo podéis sujetar en un banco y apretarlo. Y esto ya estaría montado. Me faltaría meterlo en la botella. Vale, así voy a sujetar la botella. Entonces cuando vaya a meter el basto, que lo voy a meter ya, que echenle aquí o aceite o vaselina, para que entre suave y no se rompa la junta. Vamos a echarle. Y ahora vamos a empezar a colocar la botella. Ahí. Y ahora traemos un martillo y le voy dando golpecitos aquí, porque no puedo meterlo con la mano, y sobre todo normal. Ahí. Y una vez que pegamos más o menos así, yo lo que hago es bajar la tuerca y apretarla. Y ahora le damos golpes aquí y la apretamos. Le daré golpes, pues ya ves todo lo que puedo apretarlo así. Y ya luego al final le doy para apretarlo bien. Vale, pues ya lo tenemos aquí apretado todo lo que hemos podido con los alicates y ahora le apretamos ahí un puntero y un martillo.
Se puede sujetar el móvil. Lo hemos apretado y ya no apretaba más. Entonces lo que voy a hacer es lo siguiente, porque se menea. Lo voy a sujetar en el camioncillo y ahí cuando esté ya sujeto con sus dos tuercas en la botella, lo apretamos. Ahora una vez colocada la botella, le echamos otra vez aquí sellado, pegotico, y aquí otro. Y esto lo apretamos pues igual que esta rosca, esta tuerca. Y esta tuerca cuando esté, esta tuerca y esta tuerca apretada, le damos otro apretado. Luego cuando esté todo apretado lo enseño. Ahora ya tenemos apretado este, que lo vamos a apretar con el alicate. Cuando ya estaba ahí casi apretado, le hemos dado aquí. Vale, pues ya lo tenemos apretado este y este. Que lo hemos girado con el alicate y cuando ya estaba apretado, le hemos dado un par de golpes con el puntero y el martillo, tanto aquí como a esta para asegurarnos. Ahora para poner el módulo este, lo que hemos hecho ha sido sujetar primero de aquí, luego le hemos puesto este empalme y sujetar de aquí para colocar. Ya luego para poner el latiguillo este así. Y ya pues apretamos todo. Vale, pues ahora que tenemos este latiguillo, este de aquí, las crucetas estas también apretadas, que son todos una 19, esto apretado, estas tuercas también apretadas. Lo siguiente que vamos a hacer es engrasar y comprobar que funciona y ya estaría todo. Espero que os haya gustado el vídeo.